Sa vertèntzia Sideral Lois torrat supra sa mesa de su Ministeru de s'Indùstria. Custu manzanu ant fatu un'àteru addòbiu in Roma pro discùtere de su benidore de sa produtzione de atàrgiu in Sardigna. Intre sas ipòtesi fintzas s'arribu de su colosso grecu de s'energia e de su setore metallùrgicu Mytilineos. Abarrant sas dudas, ma a s'iscunnortu e a su pidinu de su territòriu oje s'annanghet fintzas s'arrennegu ca a su comune de Portoscuso che l'ant bocadu dae sa mesa de crisi. Sos sìndicos de sos bintiduos comunes de su Sulcis Iglesiente in una nota ant espressadu sa solidariedade a su sìndicu de Portoscuso, cundennande sa convocatzione mancada comente una mancàntzia de rispetu istitutzionale grave meda. Un'istòria de promissas mai mantesas sa 'e sa fàbrica de Portovesme rilevada in su duamiza e degheoto dae Alcoa, chin unu pianu de rilànciu mai cumintzadu. Una situatzione pejorada in frevàriu chin s'interventu de sa magistradura chi at postu suta secuestru sos impiantos pro irregularidades in su manizu de sos refudos e s'aviu in martu de sa cassa integratzione a zero oras pro setanta traballadores. S'istatale chentubintinoe sighit a si prenare de ruches e perìculos, recheden interventos istruturales, e non petzi in cussu tretu de caminu ue a pustis de unu pore de incidentes che sun acabande s'interventu pro lu mezorare. Est totu sa chentubintinoe, connota comente trasversale sarda, a esser cunsiderada unu de sos caminos prus periculosos de Sardigna. Chilòmetros e chilòmetros de ruches e lutos chi si diant pòdere evitare chin cunditziones de securesa a livellos europeos, chin una carregiada prus ampra e sa presèntzia de sinzalètica orizontale e verticale adeguada. Sa Sardigna e sas zonas internas imbetzes sunt semper prus periculosas pro neche de percursos betzos, prenos de trampas, pensados pro su tràficu de chimbant'annos faghet. E totu custu l'ammentat s'incidente capitadu eris bortedì a s'artària de Silanus chin unu mortu e unu fertu grave. Un'àtera famìllia in corrutu, sa 'e su pensionadu de Bosa Attilio Loi, est grave in s'ispidale de Nùgoro unu pitzocu de bintot'annos de Bolòtana, Isaia Mereu. A pònnere in securesa s'istatale chentubintinoe, prus a notu su tretu Nùgoro-Macumele, depet torrare a èssere una prioridade e oramai non si podet prus isetare. Su nùmene de Giuseppe Luigi Cucca est istadu su primu nùmene a essire a campu bator meses faghet, comente unu de sos candidados a sìndicu de Nùgoro pro su centru-destra, ipòtesi posta a banda ca s'abocadu, ex senadore PD, oje segretàriu regionale de Atzione, aiat detzisu de non cùrrere pro sas amministrativas de s'oto e noe de làmpadas. A pustis, bator meses de addòbios, Sa nàschida de un'alleàntzia ampra cìvica intre su centru-destra traditzionale e sa proposta alternativa de Roberto Capelli e chimbe nùmenes de candidados possìbiles pro isseperare, ma chentza resessire a acatare un'acordu. Custu fintzas a erisero, cando est istadu desinnadu Giuseppe Luigi Cucca, oramai cunsideradu fora dae sos jocos. Un'issèperu chi at bidu cuncordes totu sas fortzas de coalitzione e chi at garantiu a Cucca un'alleàntzia ampra, chentza làcanas ideològicas e de partiu, in nùmene petzi de sa renàschida de Nùgoro. Giuseppe Luigi Cucca, cuntentu pro sa fidùtzia chi l'ant mustradu, sutalìniat su cuntzetu de unidade e de collaboratzione trasversale pro su bene de sa tzitade. Unu bichinadu, su 'e Testimonzos in Nùgoro, chi est isetende rispostas dae trint'annos e chi oje a sa vizìlia de sas eletziones comunales de s'oto e noe de làmpadas sighit a èssere bocadu a pizu che pandela dae sas coalitziones in campu, ma sos residentes non bi credent prus a sas promissas eletorales. Unu PUC mai postu in pràtica, solutziones presentadas dae cando l'at ammaniadu pro sa prima borta s'architeto Paolo Portoghesi in su millenovichentosnovantatres e mai atuadas, ghetandesilas de pala in coddu sas amministratziones chi sunt intradas fintzas a oje. Fabrizio Melis, presidente de s'assòtziu Foglio Cinquantuno, est dae bint'annos gherrande chin sa polìtica pro dare a su bichinadu una dignidade e fàghere a manera chi sos residentes non benzant cunsiderados prus tzitadinos de serie B. Oramai Nùgoro at unu centru istòricu agurtiu, una periferia creschia male, chentza risursas dedicadas a atividades sotziu-culturales chi interessent sos residentes. De su bandu de sas periferias non s'ischit prus nudda, su dinare est arribbadu, nat Melis, ma nois no amus bidu nudda. Testimonzos est unu bichinadu semper prus abbandonadu, ma non perdimus s'ispera e sa fortza de sichire a batallare, ca si nono perdimus totu. In custas dies est proghende meda e s'abbandonu de su bichinadu de Testimonzos est galu prus metzanu. Mancu male o pro mala sorte chi non bi colan mezos pùblicos, nat Melis, ca pro comente sun sos caminos como in sas pischinas b'istan màchinas intregas. Chissai, concruit Melis, chi su sìndicu nou si la pichet a coro sa situatzione nostra e s'arribet a un'acabu profetosu. Sa Sardigna est isetende de ischire s'èsitu de sa candidadura a ospitare s'Einstein Telescope, su rilevadore de undas gravitatzionales chi diat fagher diventare s'ìsula nostra unu centru iscientìficu de livellu mondiale, batinde fintzas profetos econòmicos e sociales. De custu nd'ant faeddadu in Tàtari in s'auditorium de s'ex Butzidorju in su seminàriu organizadu dae s'assòtziu Beyond by Now. Su presidente Mauro Pisano at sutalineadu chi est pretzisu a che collire totu sas oportunidades chi garantit custu progetu pro dare oportunidades a sos zòvanos sardos e los fàghere abarrare e fintzas a sos zòvanos istranzos chi cherent bènnere a traballare gràssias a s'IT. Isetande de ischire si su rilevadore de undas gravitatzionales s'at a fàghere in Sardigna, in sa miniera de sos Enattos in sartu 'e Lùbula, sa Regione est mandende a dae innantis unos cantos traballos e fainas. S'obietivu, narat Raffaele Marras, consulente de sa presidente Todde, est de promòvere cantos prus addòbios possìbile chin sas comunidades locales, ca est importante a èssere unios pro bìncher custu disafiu. Su seminàriu at permìtiu a sos partecipantes de connòschere sas oportunidades chi diat garantire su progetu de s'Einstein Telescope, dae sas infrastruturas a sas resursas umanas, dae sos postos de traballu a servìtzios nobos.